Iran wẹ ne ogie na ya ẹre. Erriọ, baba, ẹmwẹ ne I rhirhi ta, I ta lele mwẹ. Wan, wẹ ne erha oyi nọ, mẹ ne erha oyi nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Okhuo gha mu ẹko gun mwẹ. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. Vbene imẹ na rẹn wẹ mẹ ọre ọ yan ẹko nii. I na wẹ ne I siẹn. I na wẹ ne I siẹn. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ wa i nọ mwẹ. Wẹ ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo gha vbe mu ẹko guẹ vbene ọ na rẹn wẹ wẹ ọ yan ẹko nii. Okhuo gha vbe mu ẹko gu mwẹ vbene ọ na rẹn wẹ ọ yan ẹko nii. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Ọ na wẹ ne irẹn gbagba yọ wẹ egbe. Emwi ne ẹgbẹe ruẹ na. Emwi ne ẹgbẹe mwẹ na. Wẹ ne ọ vbe nọ okhuo nii. Wẹ ne ọ nọ okhuo nii. Ne iran ya khian ọre na. Wẹ ne erha oyi ye vbe nọ. Mẹ ne erha oyi nọ. Okhuo na gha, ọ na hanmwa, ọ na hanmwa nuẹn. Okhuo na hanmwa mẹ. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa ọvbehe. Ọ na mu ẹko ni gie ọmwa. Ọmwa na mu ẹko ẹvbo yan ẹn. Ọmwa na mu ẹko ni gie ọmwa yan ẹn. Te ọmọ ni a gualọ miẹn. Ọmọ ni a gualọ miẹn. Sẹ o. Nita, nita, wa ga ye, wa ga ye, wa ga ye, baba. Na vbe wẹ na tere na ẹ. Wa ya fian fi mẹ. Yo ha mu mwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta na, u nọ bu a. Ẹmwẹ ne ọ wegbe vbe mwa. I ma mu ẹbọ gbọ mwa. Unu wẹ na do a yi elu la na, ye vbe na miẹn wẹ mẹ. Mẹ. Ndi kọ mwẹ tama mwẹ, ra uyi. A miẹn ọmwa ne ẹkhun mwẹ. Ọmọ ovbi mẹ nẹ, ovbi emianmwẹ kpẹn kẹkan. Ovbi emianmwẹ kpẹn, ovbi emianmwẹ kpẹn wẹ tie ẹre. Hẹ, ne a ma na dẹdẹ vbiẹ ẹdẹ te gbe. Iye ọnise, vbene a i rhie a ye, ke a vbe ghẹ lẹ asọn na nẹ. Do vbe a ye vbene ọ gha ye ne asọn, wẹ dia egbe, a mu a rrie hospital. Ya yọ vbe ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ọ ma vberriọ. Ah? Ya, emi khọkhọ wa ne uwa lokua. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. My love. Usun mwẹ sẹ nẹ, do a rrie owa. I ke emwa na continue. Okay. No wahala now. They are finishing me with one, abi? Just like that. Okay, don't worry. Yeah, I'll send you the money later. Me will send you now, guy. Yeah, 10,000 vbe mẹ, I will buy where you. Just 10,000. Ọmọ ya manage it. I'll manage it. Okay, now, no stress. No worry. Oh, ma how many pa? See you later. Okay, tell me what's up. All right. Okay, take care. Bye bye. Okay. Ẹ wẹ mwẹ o. Sure. Ẹ ghe get up out there o. Okay. I'm fine, just that I come miss you, now you know where. Nothing. No, wait, John. When I mean. Okay. When? Okay, okay. Oh, no, it's okay. Well, since you are home now, yeah, go very relax. I'll see you later. Yeah, I'm on it, sha. Please. Okay. No, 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 take care, yeah. Love you. I love you. Ighẹ eso a rere sẹ ọmwa obọ. Ne wẹ sẹ ọmwa obọ, I na wẹ ne I ru ni ne u ye mwẹ rre ne I ya ruẹ. Igho ni sẹ ọmwa obọ nẹ nian. Ọ gha zẹ kpẹ ban. I gha rhie igho eso nuẹn. Erha ne a wẹ ne I ru ẹghẹ ni. U ya dele emwi ya fẹ na, ya wẹ rre. Ne I miẹn eke na wẹ. Gbe ma wẹ vbe owiẹ na khuẹ, I wẹ vbe ota. Wẹ vbe ota. Ọ ma vberriọ na. Ma miẹn ọghe I ma wẹ vbe owiẹ, wẹ vbe ota ni. Igho ni u gha rhie mẹ, owiẹ na khuẹ gha rrie ẹki. I ya dẹle emwi ota I wẹ. Rhunmwuda, wẹ ọkhọkhọ kpantẹ, iran vbe owa nẹdẹ gbe. Ẹmwata wa ta ni. Ẹni ore. Ẹmwata wa ta ni. Ima ni a vbe gie akpọlọ. Na miẹn wẹ, ya wa rrie ẹko vuọn mwẹ, wa yọ ni wa ilovbiẹ. Afianma rre evba, iyan ni a dẹ ya gie wa akpọlọ. Ọ miẹn na wa gẹdẹgbẹ, ne ọ miẹn na wa si ma ya wa rrie ẹvbo. Agbọn ya wa rrie ẹvbo. Ẹ na vbe wa vbe le ma na vbe do tẹn ba. Vbe nọ gba. Sister. Ọmọ. Bo khian o. Wa bo khian. Wa kọ. Wa kọ. Dọ nu wa nẹ mọ ẹ. Wẹ ma bo. Mẹ nọ. Ya ye emwi rhọkpa. Ẹ o. Ọtẹn mwẹ wẹ ovbi wẹ ra oje mu ẹko ni. Ovbi mẹ mu ẹko nẹ. Ah. Erha oje. Mu ẹko nẹ. Ma, irẹn emwi ne uwa kha re. E ye mwẹ emwi ne I khian ta nian. Wa zẹ egbe dọghe, wa werriegbe rre. Ne I miẹn ovbi mwẹ nẹ. Ya I miẹn ovbi mwẹ, I vbe tama rẹn wẹ, okhuo ọkpa rre o. Ẹmwẹ ne ọ bu tama mwẹ o, ọ ye ẹe. Vbene iran vbe khian ọgọ mwẹ vbọ, mẹ khian sẹtin wa wẹ, ne ọ la owa nian. I khian sẹtin wẹ, ẹ i yẹn. Rhunmwuda, ne a guan kan na nian, ẹ i rre emwa na. Ya ho ne I ka miẹn ovbi mwẹ nẹ. I khama ẹn wẹ oko, okhuo ọkpa rre o, ọ wẹ irẹn hanmwa nuẹn. Vbe ọ ya dee, ga vbe ọmọ nọ khin, ọ vbe gu mwẹ guan, mẹ i khian odẹ ne iran la vbọ. Wa lahọ. Dẹdẹ ne ima gha re. Ẹhẹn, I gha tie ẹre. Ma, I gha tie ẹre, I gu ẹre guan nẹ, I nọ ẹn ẹdẹ ne ọ gha miẹn obọ ne ọ do miẹn mwẹ. Wa vbe rhie phone number uwa mẹ. A rẹn, deghẹ ọ ghi rre, ma vbe gha guan nẹ, ma ta ẹdẹ ne ọ khin nẹ, ẹghẹ ne ọ khin, mẹ gha vbe tie uwa. I khama ruẹn wẹ, ọ wẹ iran rre vbe ẹdẹ ne iran na ru, wa do, wa do tae. Wẹ sẹ, I wa rre. Gbe nọmba. Wa na ma. Ọmọ gele wa ni. Wa tie wẹ. U ma vbe ni wẹ? Ọmọ yẹ mwẹ. Ọmọ yẹ mwẹ. Ọmọ yẹ mwẹ. Kene eni ghe, eni kaka, eni nọmba mwẹ ni. Five. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, ya tie wẹ. Ẹ, Olobia ra. Lele. Kọ. Ẹmwẹ. Ọ vbe rre. Ọ vbe na rre. Ẹ kpe ke kia wẹ. Ẹ kia mwẹ, ẹ ti mẹ ghọghọ. Ẹhẹn, ẹ do wẹ na khaba wẹ, ọ ke mu ẹko nẹ, ẹ vbe na ghọghọ. Ẹ ti mẹ ghọghọ. Ẹ ba ọ ye khama wẹ na kpannọ ma. Awa, awa. Sokpan wa miẹn ku ima mwẹ wẹ, baba mẹ wẹ. Afọ nẹ na. Okhuo ye vbe deguọ na. Ẹ, awa wa ye mose mose sọ sọ. Imẹ ghe ba. Ọ wẹ sẹ. Wẹ ghe wi o. Wa hin ya nene ra odi ẹ. Iya, ya tie nian do miẹn mwẹ ghe emwi ne ọ sunu odẹ ne u miẹn dẹ dẹ miẹn na. Ẹ miẹn vbe ya tie ọnii wẹ ghẹ dẹ ne ima ta yo. Ne ọ nian gba deghẹ ẹghẹ ne ọ khin o. Erriọ ni sẹ nian. Okay, boy na ghi rẹn debọ na wẹ do mu, come wait for me for your junction, come wait for me for your junction. Ọ ma rre nian, ẹ te gun gun ẹko a ru owa ban. Ivie. Uwẹ ọmwa na? Ọ, I mudia họ ọmwa. How far na? I dey o. How your side? I dey fine o. How you dey? Thank God o, I dey okay. Uwẹ i wa rria. Ọ i sunu. Uwẹ i wa kulo. Wẹ te ka vbe ye vberriọ na? Wetin I do na, ọ sunu vbe aro? Dede wẹ sẹ owa mẹ sẹ. Ke te uwa do nẹ ẹmwẹ mwẹ o, wa do miẹn emwa o. Dede ne I miẹn ruẹ sẹ. I wish I would guy wẹ sẹ ne rre evba. I make me no just come. The guy me? How? The way ya gbe gha ya bu yẹn nẹ do nia. I gualọ ọmwa ne ọ do yọ gọva ọmwa nia. E guy vbe ma wẹ a? Ebo ghẹ vberriọ. A rẹn gbe ọnii the problem, but one or two things a yọta, a yọta khian ba. My guy, te mwẹ ọvbehe. Te mwẹ ọvbehe. I to ghe ma wẹ nia, the truth ni. Ẹ, ọnii te mwẹ ọvbehe. Na, if you, another thing that I'll tell you now. Ma ọmọmọ nia, na just the reason be that. Hey, Osanobua. Hey. Ọ ma o, ya miẹn ọta na. I'm not sure, I'm not sure. U khama mwẹ. U khama mwẹ. Madam, eh? Gie ọ gha keti nọ ban. Wa i wẹ gualọ otọ khian. I can't na my babe. Kẹ ne ọ rhirhi la wa lele khian. I no be your friend. What do you mean? Okay, do unu miẹn ọta na, ne uwa la, wa mwẹ wẹ a die owa, I rre owa. Awa wa, ladies first. Ọmọ ọ ka sẹ. Ladies first. Ọmọ, very madam, anyhow. No tell me say I no see you. Ọdọ ni u la rre. Gu mwẹ khẹ wẹ ma miẹn wẹ. Ọ ma miẹn wẹ do gbe mwẹ, abi? Wow. This one na bestie, bestie so. Baba. Wẹ te bude na. Baba. Ivie, kule. Sir. Ọsẹ wẹ ne okpia ghẹ erha uyi, uwa gui a? Ao, mẹ gui o. Mẹ yo te uwa gui. Mudia ẹmwẹ ne ya mwẹ ya nọ. Ovbi ẹghẹ kherhe na, mẹ vbe ya oka ẹdẹ. Okay. Ma vbe sẹ emwa dẹ. Erha uyi. Mẹ gui, mẹ gui baba. Mẹ miẹn vbe owiẹ na nian. Iran wẹ iran sẹ edian vbe ota nẹ. Ọ gha rre khama wẹ oni miẹn. Okay. Ma. Ọma. Wẹ oni miẹn vbe ọ sẹ emwa. Okay, baba. Ma. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ma i rre nọ dia abi? Ẹ na ghi sun de, ma i rre. Ẹ ma rre nẹ nian, ne imẹ ya rre sin nian, I ma vbe ya. Afa, imẹ ya rre sin, mẹ ma miẹn epa, mẹ ya rre. Ọ ladian ba. Ehe, epa wẹ iran miẹn ruẹ. Wẹ iran miẹn mwẹ. Wa zẹ egbe khẹ ọrriọ epa. Ao, ma sọ. What's that? Madam mwẹ wẹ irẹn dee nian. Imẹ ke a deba rẹn te imẹ nẹ wẹ irẹn la moto irẹn dee. So, imẹ a rre sin ẹgbẹn iran kue vbe sẹ owa nẹ sẹ. Wa vbe suẹn. A wa vbe suẹn. Hey. Baba na eketi, baba na eketi. Emwi a gbugbẹ vbe eketi ni. Deghẹ wẹ a sẹ ọna baba na. Eya, ni, ọ ma wẹ irẹn dee, that my woman na. Okay, what's the money? How many no dey later? Wẹ uwẹ tie emwa na? U na tie ne ọ dee. Ẹ mu tie ẹre, rẹn ọ tie mwẹ wẹ irẹn dee. I khian te ya wẹ ne ẹ rre ba ne ọ do aro yẹn vbene ọ wo ke ne ọ dee. Egbe iran vbe sẹ owa nẹ, ọ sẹ na wẹ imẹ ne wẹ ni rre isan nẹ. Wa wa do mwẹ ne ọ sẹ. Abẹ nọ, mi afẹ mo ke na ma ru. Wa do mwẹ ne ọ sẹ. Ke dey give me breast o, e dey give me food. The food na, we are emwa na, mẹ vbe lele a rrie. Ẹ, zẹ wẹ lele mẹ bẹ ye nẹ. E dey give me breast. The way you dey give your guy breast. Ẹ na, a lu gha rọ ni na. No, na wẹ do a khian na. Na my second mom be that. Wẹ do a khian na, a khian la owo. Na everything dey still dey vex. So we mo wu nẹ. Do a khian bo. Okay, usun nẹ. Okay, usun nẹ. Ni do su wẹ. Khian, a la khian bo. Don't do now. Na everything dey vex for ya. Then we are the papa na. Okay, you want no sunu, give my back. Come here, wẹ ti, wẹ kete kete. Oh. Wẹ no dey. Ẹ do a khama ne ọ dee later. Wẹ gi ma gba khian, ma gha so, wẹ mẹ na ke khu nẹ, ọ drẹ pẹpẹ, ma ya gba, ma ya gba didian. Ẹhẹn, it's more better that way now. Iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Nami. Tọmọ. Ọbokhian. Ihọn o. Lare. Uwẹ wo erha oyi. Erha oyi. Mẹ te wẹ ne ọ wa tie mwẹ ba. Imiọn ọ ma kpẹ na, ẹ nẹ dia na na. Imiọn. Ovbi khama iran wẹ, iran na ghi iran rre wẹ, ne ọ khama wẹ ẹdẹ ne iran rre na miẹn eke na gu iran guan. I tama iran, I khama iran. I khama iran na wẹ, ghe emwi ghe vbe na kẹ na wẹ ọ ma, na wẹ iran rre vbe Saturday. Wẹ iran rre vbe Saturday, ọ khama mwẹ. The Saturday na? Saturday na, ọ wa dee na. Ẹdẹghẹ ne ọ khin? Ọ wo wiẹ, ọ wo wiẹ, ẹn. Ọ ma. Wo wiẹ. Ya obọ, ya rhie ebe ne, nọmba ne ọ gbẹn mẹ, phone number ne ọ gbẹn mẹ. Ọghe nẹdẹrriọ. Ọghe hẹn. Ne u miẹn eke na tie iran. Ne u khama iran nian wẹ, Saturday vbe owiẹ, ke odẹ ogihin kpa, ne iran gha dee, wẹ erha ọ ye wẹ irẹn gha rre do miẹn mwẹ o. Afianma rrọọ. Uwa. Ihọn na. Afianma rrọọ. Ẹ ya gbọ pa. Uwo ni wẹ ne u kpalọ mẹ. Uwa mianmian. Ama, wẹ wa de na nia. Wẹ gbe a khian na ya kpan enu do kpalọ mẹ. Ihọn. De wa zẹgiẹ kpan, ya wa kpalọ mẹ. Ẹhẹn. Mẹ ghe ọmọ ẹre, ọ wa ke do a die emwa. Baby. Ọmọ mwẹ. Yẹn kua ye wẹ zọ ikhian. No, na, ẹ suẹ vbe odaro na. A rere miẹn back udu ima na. Wa ko wia khian la na ke miẹn back. My love. Ẹ kie iwinna ni vbe ru, ọ ya mwẹ ko do a dira, a do a la iwinna ne ima vbe. Iye ru a rere miẹn back. But nevertheless, I mwẹ wẹ, yẹn kua ya khian. Gbe ke khian sẹ odaro ya miẹn back. You sure? You sure. Wẹ wa hama mwẹ wẹ, ọ ma khian mu iwinna kue vbe owa. Ẹ na vbe do gualọ wẹ sẹ owa ma miẹn wẹ. So, deghẹ. Te promise me one casting work, art work. Wẹ ne I do ya lele irẹn ghẹ. Ọmọ nọ, no problem now. You say so. That's what I mean. See you later. Okay. Bye. Ah, ah, ah. You wan forget bag? Sorry. I ma ghi yere. Ọmọ na, later. Take care. Yeah, anytime I wẹ tomorrow kpa odẹ. Ọ ma tuẹ wẹ khuẹn niẹn. Okay. No problem. La miẹn miẹn otu ebọn si mẹ. Iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ, ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ẹdẹ na bun ne okhuo ọkpa nẹ. Wẹ vbe ọtẹn mwẹ. Emwi ne uwa rre, wa do tama mwẹ ẹdẹrriọ. Ovbi mwẹ rre nene, ẹdẹ wẹ ghe unu ọta unu ọvbehe. Dọlọ werriegbe tae. Ne irẹn rẹn, ne ima werriegbe vbe rẹn, vbene u ya tae ẹdẹdẹdẹ. Ọ mẹ mwẹ. Ọ na ra oju ne uwẹ mu ẹko ni. Uwẹ na wan. Baba, ọ wo ovbi uwẹ mu ẹko ni. Ọni ọsẹ ma na ka vbe rre nẹdẹ. Ọmọ na ma, ra oyi. Baba, wẹ ẹmwẹ ne iran gha ya. Ẹmwata gele nọ wẹ akpa ne ọ rrọọ ẹko na wọ nọ ẹn, wọ na ẹn. Baba, e khian sẹtin siẹn nian wẹ ima vbe ọvbokhan okhuo na ma irẹn egbe. Sokpan, irẹn kevbe bu uwẹ a dee, baba, ọ ke ne ọ ka do khama rẹn nẹ wẹ, irẹn hama mẹ. Ẹ ne ọ wa la iyeke mwẹ ne ọ bu uwẹ a dee. Ra oyi wẹ. Ke uwẹ ke mẹ, dọmwẹ ne ọ sẹ ẹre. Wẹ nọ. Wẹ mwẹ ẹtin ne egbe uwẹ a? Ra oyi. Baba. Iwegbe, ne iwerriegbe nọ wẹ, vbe ọ ya te ẹghẹ mwẹ, akpa ne ọ rrọọ ẹko na. Ma vbe ọre miẹn egbe. Sokpan akpa ne ọ rrọọ ẹko na, ma yayi ighẹ mẹ ọ yan ẹn. Ọ wẹ nọ, ẹmwata. U ru vbọ a, u ma ru vbọ? Dighi vbọ ni rhie ma mẹ ọ yan dee, ne ọ ru vbọ a, ma ru. Ne ọ ru vbọ ya fo ọ yan ẹn. Ẹmwata. Ọ wa ma. Ọtẹn mwẹ vbo? Wẹ sẹ. Te I kakabọ kpọnmwẹ, I khian ye vbe ya kpọnmwẹ. Rhunmwuda, emwi ne ọ wan gha ru, ẹ i wẹ ru na, ne u na rẹn odẹ ya bu mwẹ a dee. De te uwa vbe gualọ ẹre a rrie eke ne ọ rrie owa na ya miẹn egbe vbene agbọn na gha guan. Ẹ o, a ya gha guan. Ẹ o. Vbene a gha nọ. U na ru emwi ne ọ wan, na bu mwẹ a dee owa. U yi fo egbe ruẹ. Isẹ. Isẹ. Ẹ, lahọ. Igbinna na, ọ wu wẹ kevbe ima, ẹre nọ. Obọ ne ọ dan kpe obọ ẹdọn ẹn nẹ. Ẹ oghe. A rriọ. Ẹ oghe na mwẹ wu ma wu wẹ ọghe yan kẹkẹ rria nẹ. Ọ khian ọghe iwinna, khian ọghe rhie ra. Wa rhie ọtuẹn ne uwa. Ya wo, kakabọ ya nọ ọta sẹ. Vbene imẹ khian vbe nọ ọghe nọ ọta. Ya wẹ egbe bu ẹdẹ ne ya dee, ya wẹ egbe mẹ egbe. Ghẹ bu mwẹ adi. Wa nọ ta sẹ ighẹ wẹ ovbi mẹ, ọ ye obọ sẹ udu ma wẹ vbe ovbi mẹ, ọ gele yan akpa ne ọ rrọọ ẹko na. Ghẹ bu mwẹ adi, ya kere nẹ da vbọ. Ma ọ, sokpan rrọọ o. Ọ rre emwa nian wẹ ne ọ danmwehọ, sokpan rrọọ. Sokpan ne ọ rrọọ ni, ọ 50-50. Deghẹ irẹn yan ẹn, ẹghẹ gha sẹ ne akpa ne ọ rrọọ ẹko a ya tuorre, 50-50. 50-50 ni gha na, owẹ ọkpa, a dagbọn, owẹ ne ọ kẹre, a dẹ emwi. Ọ gha re ovbi mẹ ọ gele yan ẹn, ke ọmọ ke ru gba. Emwi rhọkpa vbe lọghọ. Deghẹ ọre, obọ ne ọ biẹ ẹkhu, biẹ ẹkhu, ọ kpakpa. Ọ gba ye owa. Ọna zẹ ne I na khama ruẹn wẹẹ, u ya kakabọ nẹ. Ma kakabọ ya nọ tuẹn ọtazi. Wa gie afianma fi uwa. Ẹmwata ne ọ rrọọ ma gualọ. Ma rre evba vbe iran eva wẹ ne iran wẹ. Ma wa khian. Wẹ sẹ. Ma. Kpa. Sister, yan yan. Gia kpa. Ma afianma rrọọ. Oh. Rauji. Wa vbe ya gu egbe guan ke wa na, avbe gbe, wa do a yi ma ye unu wa. Ma miẹn emwi yan, ọna lẹ ayen lobọ na. Ghẹ ma bẹghe ọnian ya gha gbe. Ghẹ mati mati, gha na rhie owa ye window nuẹn, u ma kha wẹ mọ a la rre. Wẹ, Rauji. Ii, Rauji. Ọ wa khian ko bẹ nọ to, nọ, nọ, nọ wa mu ni bẹ kiko. Sasu. Sasu. Wẹ wu wọ kpa mwẹ. Wọ kpa ovbi iye, ovbi erha, I ma ọnii emwi rhọkpa sunu da wẹ. La emwi ne ọ siẹ, wẹ na tama wẹ, na tama tama mwẹ. Rhunmwuda emwi ne okpia ni kha rre ẹdẹrriọ, rhunmwuda vbene ọ ya guan. Ọ wẹ de ovbi irẹn yan mu, wa la ẹre. De ovbi irẹn yan na do mu nẹ ghẹ 50-50 nọ, wẹ emwi ne a yọ ni ba. Izuẹ da zọ ọmọ, a zẹ uwẹ. Amẹ ma rẹn ọnii rhọkpa, emwi rhọkpa sunu da wẹ vbe ọmọ. Wẹ sure. Sister, ọmọ mẹ ma khin, ne ọ yan mọ. Ọ ma do kha ẹre vberriọ, emwi ne ọ sẹ ne a mu, I ma ọnii emwi rhọkpa ru vbe iye mwẹ. La wo wo. De irẹn vbe tama mwẹ ya kue ya gualọ ọmwa ne ọ khin. Sister, mi ọkpa nọ, I ru ma vbe. I ọmọmọ ma wẹ, I ma ọmwa ne ọ mu ẹko mẹ. Wẹ mọ yọ si koko, ọkpa eso ne ọ yan mọ. Ọ ma o, do kha ẹre vberriọ. A, ọ na dẹgbe ya nẹ. Wẹ mọ yọ ọkpa eso. Raoyi. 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 Ọ sunu re? Ọ sunu? Vbene uwa ye na? Uwẹ guan na, ọ sunu? I'm fine, nothing. You're not fine. Mẹ ke tu wẹ si ma zẹ ọnrẹn, ọ sunu? I don't know, Pasha. Uwẹ guan. Ovbi ọtẹn mi nẹ, I'm fine. Wẹ sure? You are lost in thoughts. Why? Ovbi ọtẹn mi nẹ, I'm okay. Wẹ sure? Wẹ na wa gbe tiri tiri ukiafan ke ogun na. Ba iku mwẹ guan, ọ sunu? I'm fine. Iku mwẹ guan. Ẹ rọ gba sunu. Vbene a miẹn, iku mwẹ guan, ọ sunu? Baby. How you doing? Yes, yes. What's up? How you doing? Baby, how are you? How's everything? This is what life here now. I'm inside. How you doing? Okay. All right, darling. ye owẹ. Sorry. Yeah, so will be. So I fine. Understand. My man. Mama, I'll see you later. Ẹ o, baba. Nene ra ẹgbẹ, ma ghi vbe rriọ. Bọmi. Ọ te a, ọ a tama mwẹ ẹdẹ ne ọ khin vbọ. Ẹko balọ. Ẹ na yọ yan mọ. Ẹhẹn. A ghi yan. Emwa ni ma na rhie obọ rice nẹ. Ọ, afianma i fian nẹ. A ghi yan mọ, a ghi yan, a mu ẹko nuẹn. Ọ kpa, ọ nọ vbe ẹke nẹ. Ọ kpa sẹ ne okhuo ya mwa na. Ọ kpa sẹ ne okhuo ya mwa. Ọ wẹ, ẹ ọ yan mọ. Sister, ọ ru eva vbe rrọọ. Iyọsu keke Frank. Ijo! Uwẹ! Ee, Ọyẹsu keke Frank. De na hiẹn da ivbi eva? I nọ wẹ, ah, Osasu gbe mwẹ. Uwa gbe mwẹ, ye, ye o, kpagbe, kpagbe mwẹ emwi ne u ye. Sasu, vbene uwa ti wẹ sẹ ne ọmọ ne ọ mu ẹko nuẹn, Sasu. Sister, ya bọ mwẹ. Wẹ, erha ujọ yan ẹko na, wẹ na gu ima rrie odẹ rẹ. Okay, wa biẹ na, dọmọ hiẹn ta wọ yan mọ, u gha re eva. Dọmọ ne ọ ghi yan. Sister, mẹ. Ah, Sasu, wa gbe mwẹ. Wa gbe mwẹ, wa gbe mwẹ. De wẹ wẹ na vbe te baba ẹre ta. Okay, emwi ma ne ma na, ọ do biẹ ọmọ mẹ ne gbe vbe mẹ a ru wẹ ma na. I nọ wẹ. Wẹ vbene uwa digba sẹ na, ne ọ wan ọmwa ne ọ mu ẹko nuẹn. Ije, ije. I wa wu. Sasu mwẹ gbe o. Hey! Ena bun gbe. Ena bun gbe, ena bun gbe. Ena bun gbe. Sasu. Uwu mama ne ọ mu ẹko nuẹn. Vbene khian nẹ, I te baba gha tie ima, vbe a i ta, vbe a i ta, vbe a i tama iran. Vbe okhuo ọba ne ima gba rre owa, ọ ma ọmwa ne ọ mu ẹko ne irẹn. Ọ wa ma. Ọ wa ma. Hey, which one be you no dey that mood? The na every mood in the day, he are the mood. No understand. Na the one I mean, no, I mean. I mean, yeah. You mean that? You understand? When me as one member na ẹmwẹ nọ. If I start my own, na wahala o. Abeg, bring this thing come out. Which one be ẹdẹ na ko ya ọkọ? Ọhọ wọ ma hẹmẹ, ọ hẹmẹ ni. Ọ mẹ yo yo yo. I need am badly. Which one be ẹdẹ na ko ya? Yẹ ọna ẹmwẹ na dia. Uwẹ mu ẹkhian kẹkan, ọ wọ mẹ nọ. Erha uyi, wa vbe suẹn. Ba fẹ bọ yọ mọ. Abeg. Babe, stop now. Not in the mood. Ah. You are in the mood. If you are not in the mood, I will put you. Me a ri we. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ o. Ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. Ọse ni zẹ nọ, iye ọse ni zẹ nọ o. Ọse ni zẹ nọ, wọ sẹ mwẹ o, wọ sẹ mwẹ o. do miẹn ọtẹn ye. Oh, ọtẹn Joy. Ọtẹn Joy stay emwa na? Yes, ọ wa ma rre egbe odaro. Ah, oh. Ọ rre emwa. Area mwẹ na khian na. Are you serious? Yes, na I live here. Owa mwẹ ma rre egbe emwa na ma wẹ. Eh? I ma rẹn o. Yeah, okhian ẹn nia. Honestly, do my mind, I can go show you in case wa vbe gbe rẹ, do vbe me na vbe stroll, so I no vbe tuọ mwẹ. That kind thing. Okay, Oma. Have you been in a hurry? Yeah, yeah. Let me just show you my house. All right. I ma rẹn area na stay. Oh, yeah, I read that one. Yeah, I ma rẹn na. Of course, I mean, I said like 4 years in the cinema. Yeah, well. Wow, I see. Oh, look how it is. The environment is nice. Thank you so much. Wow. Okay. Pardon. You're welcome. So, can you stay in here? Ọtẹn ma rẹn wẹ ọkpa sẹ wa. Ọkpa nọ na. Iye, wẹ ọkpa vbe nọ? Ọkpa wa rrọọ. Wẹ ọmọ ku, wẹ ọmọ. Ẹ o, ma marry.